Ne'e, ne'e, ne'e. Fila fali. Fila fali. Lima leten. Loke tan ne'e. Loke, loke tan. Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál, PNTL, kontinua ezekuta mandadu buska no detensaun, inklui apreensaun ba Prezidente Autoridade Nasionál Komunikasoens ho inisiál JF, kinta semana ne'e, tanba deskonfia halo koordenasaun servisu ho diretór Elite Computer suspeitu MS no suspeitu TVB hanesan CEO Telemor nian, ligadu ho fornesimentu internet ilegál foti husi rede Indonézia nian, hodi fornese ilegál ba ministériu balun. Nia dokumentu tomak hotu mai. Ualu, ho tan haat ne'ebé mak nia hatama husi kotuk mai. Haat, hamutuk 12. Sira-nia dokumentu kompletu. Depois sá presiza Telemor ninia be, nia selu mai NC karik, reseita hahú husi Satina. Iha buska ne'e, Servisu Investigasaun Kriminál PNTL konsege rekolla dadus kontratu husi kompañia hamutuk 12 no kompañia haat, inklui Elite Computer ne'ebé mak la rejista iha ANC. 11. Imi temi loron 12 ne'e? 12, 12. 11, ya? 11. 11. Regulamentu internu. Servisu Investigasaun Kriminál mós halo apreensaun ba laptop no dokumentu ne'ebé suspeitu JF uza, hanesan dokumentu kareta Spectrum ne'ebé atu halo kontrolu ba liña internet ilegál no totál tore Telemor iha territóriu Timor laran no liña transmisaun internet ho lisensa, relatóriu kona-ba monitor frekuénsia internet, hahú iha tinan 2017 to'o Setembru tinan 2020. Hafoin ne'e, Servisu Investigasaun Kriminál mós dada liña polísia iha sala servisu Prezidente ANC, tanba dokumentu balun seidauk rekolla hotu. Hafoin buska iha ANC, iha edifísiu Ministériu Transporte Komunikasoens, Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál kontinua halo buska ba iha Prezidente ANC nian iha Kampung Baru, hodi sita kareta privadu ida no dokumentu seluk tan, hodi asegura hanesan evidénsia, hodi aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN.